Асхыс аймаандағы Анхак аалның Хуртуях тас музейі пістің республикада иң кӧп кізі кил парҷаң орыннарның пірсі полча. Чыл сай мында тиксі Россиядаң паза пасха хан чирлерінең муңар кізі полча. Че ибде одырар режим тузында музей аалҷыларны кирбинче. Аның ӱчӱн тоғынҷылар пӱӱнгі кӱннең тиңнезіп интернетке сыхчалар. Ӱгретчі Галина Тюкпекова Илбек Чиңіске удур YouTube сайтха уроктар сығарча. Оларны тимнир алнында улуғ істезіг тоғызын апарарға килісче. Пӱӱнгі технологиялар, пӱӱнгі оңдайлар піске пирче наа хайди тигі оңдайлар. Пӱӱн піс ниме сағын алғабыс? Пістің посетительлерге, кил полбинчатхан, кір полбинчатхан посетительлерге пістің музейдің істіндегі тоғызын кӧртіс пирерге. Вот, ам чоохтаза, пістің улуғ тоғыс парча, піс проект итчебіс, Чиңіске тиңненіс. Орыс тілінең «Равнение на победу». Ноға тіңер, пу чыл 75 час, чыл толча, хайди улуғ чаада пістің хакас чоны улуғ хозым иткен, я, ол нимені, Чиңісті ағылған. Піс ағаа кӧре, пістің музейный педагогтың хада наа мындағ урок тимнеп алғабыс. Уроктарны сығарарға тадар ибінде ӧнетін пулуңас ит салғаннар. Ол прай 9 май ӱлӱкӱніне килістіре чазыл парған. Ютубта музейнің позының каналы пар. Полған на кізі андар кіріп, ол уроктарны кӧріп аларға чарир. Піс пу Илбек Чиңістің 75 чазына чарыдып, позыбыстың музейібісті чарадығ алғабыс орден, медальларнаң палғалыстығ уроктар иртірерге. Пӱӱнгі кӱнде кӧбізі олғаннарда, я, орденнерді, медальлардаң алыстыр табылбинчалар, нименең пасхалалчалар, нименең тӧӧйлер пілбинчелер, паза чаа тузында, Илбек Ада чаа тузында хайдағ орденнер, медальлар ниме ӱчӱн пирілҷең полғаннар. Пу уроктарны кӧріп, чииттер пілерге киректір, хайдағ орденнер, медальлар паза хайдағ чидіглер ӱчӱн алғаннар оларның туғаннары чаа тузында. Ідӧк музей сиденнерін Илбек чаа араласчыларының сомнарынаң чазап салғаннар. Пу чӧрімні музей тоғынҷылары нинҷе-де чыл мының алнында сағынып алғаннар. Анда даа тӧрт-пис ле сом полған. Че чылдаң чылға оларның саны хозылып ла одырча. Мында Анхакта, Хызыл Ағбанда, Ис пилтірінде, Таштып пилтірінде чуртаан чааҷыларның хумартхылап салғаннар. Пастап піс аны ілгенде, пастағы чыл нинҷе-де ле кізі сомнары полған анда. Аның туғаннары, палалары, пархалары киліп, я, ол портрет алтында чахайахтар салҷаңнар. Анда даа вот сизін салғабыс, орта итчеттірзібіс. Вот анаң на пілгебіс, ол, ну, тик нимес. Музей олғаннар аразында хоостар марин иртірібіскен. Палалар чаа темазына чарыдылған чайаачы тоғыстарын интернет пастыра ысханнар, хай піреелері постары ағыл пиргеннер. Амды ол хоостар музейде турғызыл парғаннар. Ідӧк тоғынҷылар тиксі Россияда иртчеткен «Чиңіс кӱзенектері» чӧрімге хозылдылар. Тадар ибҷектерінің кӱзенектерін ӱлӱкӱнге чазапчалар. Чӧрім «Чиңіс кӱзенегі» тіп адалча, ол чӧрімге хозылып, кӱзенектер, ниме, чазап салғабыс. Ол кӱзенектерзер кӧріп, кізінің кӧңні кӧдірілче, паза турып, сағысха тӱсчезің, сағынчазың, паза мындағ сӧстер тӧріпче: піс поғдархапчабыс, піс сірерні ундутпинчабыс. Кӱннің сай музейзер кӧп кізі сығдыратча, килерге сурынча. Ибде одырар режим тоозыл парза, мында аалҷылар пазох тол парарлар. Сергей Чебодаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.